Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiyil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Qala musannifun wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amaliyah ma'rifatus sifat. Untuk mengenal dan mengetahui sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala ini ada beberapa jalan atau cara-cara di antaranya. Nah, jadi sambungannya daripada ma'rifatus sifat tadi yaitu amaliyah daripada ma'rifatus sifat, cara mengamalkannya. Nah, jadi cara mengamalkan untuk mengenal mengetahui sifat-sifat Allah ini ada beberapa jalan atau cara di antaranya. Satu, mengenal dan mengetahui bahwa sifat-sifat yang ada pada diri hamba seperti iradat, kita mempunyai kehendak atau kuasa, gerak diam kitanya, kudrat atau berkehendak, ilmu atau tahu, hayat atau hidup, sama atau mendengar dan basar atau melihat dan kalam atau berkata-kata adalah sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, milik Allah Subhanahu wa ta'ala pada suatu saat kembali dan menghilang dari hamba. Nah, jadi pamulaan yaitu mengenal daripada sifat-sifat Allah yang ada pada diri kita dahulu. Nah, jadi di diri kita itu ada iradat atau kuasa, kudrat, atau berkehendak. Nang dua macam ini ada mempunyai kehendak, itu andaknya di hati. Nah, jadi ingatkan andak-andakannya, itu andakannya di hati. Nah di situ nang berkaitan dengan iradat tadi. Nah, kalau kuasa atau disebut kudrat, nah itu nang beandak di diri kitanya yaitu harakat, gerak diam kita. Nah, itu di seluruh anggota daripada jawarih tubuh. Nah, ilmu atau tahu itu nang andaknya di diri kitanya tadi yaitu di utak kitanya, kepala tadi. Nah, hayat atau hidup, nah itu andaknya yaitu di napas kitanya, hidung. Sama atau mendengar, nah itu andaknya talinga kita. Basar atau melihat, nah itu andaknya di mata kita. Dan kalam atau berkata-kata adalah itu andaknya di mulut kitanya, suara tadi. Nah, jadi iradat yaitu napa? Andakannya di hati. Kudrat garak, ilmu artinya di utak, hayat yaitu di napas, sama di pandangan, basar di palihat, nah kalam di suara, nah andaknya di mulut, suara di mulut, nah palihat di mata, pandangar di telinga, nah kehidupan andaknya di hidung. Nah itu semua adalah sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, milik Allah Subhanahu wa ta'ala pada suatu saat kembali dan menghilang dari hamba. Nah,
artinya kita dipinjami. Ngaran dipinjami tadi, syukuri nang itu tadi. Kayak apa menyukuri? Gunakan sebaik-baiknya. Napa nang diperintah Allah dan apa nang dilarang oleh Allah. Jadinya napa? Jaga bujur-bujur. Nah, artinya menggunakan napa nang diperintah kasana menggunakannya. Napa nang dilarang di situ nang kita jangan menggunakannya. Daripada anggota 7 kita tadi. Nah, dari anggota 7 kita tah. Nah itu tah. Nah tahu sudah hendakannya itu tadi. Nah, supaya pinandu dahulu tah. Nang kedua musyahadah atau memandang dengan pandangan iman. Nah, syuhud atau menyaksikan di kita. Nah, ngaran orang sudah tahu artinya paham syuhud tadi teteh. Tinggal menggawi cakap bahasa kita tuh. Memandang dengan pandangan iman dari teh. Artinya supaya di situ hati kita kuat mulai meyakini lawan Allah. Nah, dan yakin bahwa hamba kuasa karena dikuasakan oleh Allah. Tahu karena diberitahu oleh Allah. Hidup karena dihidupkan oleh Allah. Melihat karena dilihatkan oleh Allah, mendengar karena didengarkan oleh Allah, berkata-kata karena diberi kuasa untuk berkata-kata oleh Allah. Nah, tuh ulang bukahnya. Jadi sudah nanti itu tadi dapat, lalu cara mengamalkannya, tahu andakannya nih, syuhud di situ, nang di anggota 7 tadi teh. Nah, dengan pandangan iman dan keyakinan, artinya meyakini, mempercayai itu dari Allah. Nah, ampun hamba tadi, baik gerak diamnya kada bisa si hamba tadi, karena itu dikuasakan oleh Allah. Nah, kawa bergerak dikuasakan oleh Allah. Kalau kada dikuasakannya, kada mungkin bisa bergerak. Contohnya napa? Kita ratan guring atau ratan pingsan. Nah, hendak bener orang pingsan tadi teh, sebelum pingsan tuh kada pingsan nya. Sebelum siup tuh hendak benar supaya jangan siupnya kawa berjalan kayak biasanya kada kawa. Nah, ratan guring tuh kada kawa lagi. Napa nang hendak kita ambil bahasanya cuma rohaniyahnya aja nang berjalan, tapi lahiriahnya kada kawa lagi. Mun sampai ke lahiriahnya itu maigau. Nah, itu maigau. Nah, mbah, iya mun saut bergerak sampai ke awak. Nah, maigau ngarannya. Berarti napa kuat bener rohaniyahnya, menggeraknya sampai ke awaknya tadi teh ratan guring. Dan jadi napa mun kada dikuasakan oleh Allah, kada mungkin bisa kita bergerak. La tataharrak illa biiznillah, melainkan dengan izin Allah. Kaitata. Apalagi waktu bangun pun kada kawa kita bergerak. Mun kada dikuasakan oleh Allah, walaupun kita kawa bergerak. Nah, buktinya mana? Pian hendak bener umpamanya, aku jah hendak bener beramalan.
sembahyang malam. Hendak bener sembahyang malam, sembahyang tahajud. Nah, nampak bangun guring jam 1 malam. Sebelum guring tadi berniat bujur-bujur pokoknya ma'amaliakan tahajud hendak berdoa, ada perlu hajat habis. Baya bangun guring hendak aja menggawi. Hendak bener menggawi. Tapi kada bergerak. Napa? Kada digerakkan oleh Allah Ta'ala. Cah, kaina gin kawah aja. Nah ianya tata. Bergerak laju kada. Nah, dikulirakannya kada kau bergerak. Jadi bukan tahajud, takajud ngarannya. Takajud bangun. Namun sembahyang tahajud ngarannya. Nah, ada ini kada sembahyang lalu takajud ngarannya. Takajud bangun. Jadi kada mutlak guring aja kau bergerak, kada kau bergerak. Waktu bangun pun bisa kada kau bergerak. Buktinya apa? Malas. Nah, amun kada dibantu oleh Allah, kada mungkin kawal kitanya. Bapang napa menang sawat kau bergerak berdiam tadi itu dibantu oleh Allah kaitata. Nah, berarti napa pahamannya? Pahamannya tah berarti kita kawa ka majelis, kawa ka tempat ibadah, kawa beribadah badan ba'amaliyah, itu ngarannya Allah membantu lawan kitanya supaya kawa berhadap lawan inya. Nah, di situ kita menyukurinya, diarahkan oleh Allah kawa kita beribadah. Nah, jadi kena tuntung beribadah, berdoa pulang, ya Allah buka akan pulang kaina bila ulun ini tadi. Artinya napa? Ulun nang di waktu nang nampian suruh untuk beribadah, buka akan pulang garakakan supaya napa? Kau beribadah kayak kata. Ada timbul malas di diri kita, berdoa kita, ya Allah hilangkan kulir ulun ini, malas ulun ini tadi nang kada hendak beribadah, hati ulun hendak tapi jasad ulun kulir beribadah tadi hilangkan, tapi sambil bergerak kitanya. Nah, di sambil kita bergerak tadi hendak umpamanya beribadah, berwudu kah, atau umpamanya mengambil apa nang alat ibadah kita tadi, nanti ketika itu tuh bisa ratan itu tadi hilang lalu rajin. Nah, kita minta tolong lawan Allah kayak itu tuh maksudnya. Nah, soalnya napa? Amun kada inya jua nah ampun garak kada mungkin bisa kitanya. Nah, tahu ulang karena diberi tahu oleh Allah. Nah, kita tahu karena diberi tahu oleh Allah. Nah, biar bisa berpikir piannya. Nah, artinya napa? Berakal. Tapi amun kada dibuka akan oleh Allah Ta'ala pemikiran piannya kakanak tuh dilajari setengah tahun, jelas bener melajari sudah belum mentap buka pemikirannya, pemahamannya tetap kada dapat. Nah, termasuk kitanya amun belum dibukakan oleh Allah kada mau paham tetap kitanya. Nah, itu pun pulang dari Allah Ta'ala. Nah, bukan berarti kitanya tadi kada bisi akal. Nah, kada diberi paham oleh Allah. Nah, itu tadi. Nah, jadi napa? Tahu tadi, paham tadi, mengerti tadi itu dari Allah kayak kata.
artinya akal tadi dari Allah atau ilmu tadi teh. Nah jadi bila hendak ilmu pinta lawan Allah. Nah itu artinya Allah yang memberi. Nah syaratnya yaitu belajar gitu. Nah hidup karena dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita hidup karena dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada bisa kita tadi titih hidup mun kada dihidupkan oleh Allah. Jangankan itu. Orang tuh kada berduit sejempal piot, artinya bilang hampir kada ada sama sekali. Nah, rasa kada hidup nah aja. Iya, kayak ini pusang aku gini. Duit aja ditarik. Sudah rasa kada hidup. Asa kada kau behinak aku nanya. Padahal apa? Benapas sajanya. Gitu kada rasa hidup. Nah. Tapi itu pemberian kehidupan tadi kada lain pada Allah. Jumlahnya artinya rajaki Allah yang memberi itu bahasanya. Nah, amunnya kada ada lagi rajaki, napa kabar? Mati. Mun masih ada aja rajaki, hidup masih. Contohnya apa? Orang mati ada lagi makan untuk. Nah, punya ada rejeki masih makan ininya. Sampai orang mati masih makan menyuap. Bah, ngalih di kisah. Nah, artinya apa? Rejeki dari Allah. Berartinya kehidupan dari Allah. Pinta kepada Allah. Jangan bersandar kepada selain pada Allah. Nang bersandar kepada nang lain selain pada Allah itu sarananya, alatnya, nah jalannya aja itu aja. Nah, artinya syariatnya kayak itu. Nah, nang memberi tetap Allah Ta'alanya juga kayak itu. Nah, kadajah rejeki di dagangan ya. Kadanya di dagangan hendaknya di hutan jadi. Contohnya apa? Orang Manure. Nah, kada di hutan jadi sungai jadi. Contohnya orang bercari iwak. Nah, itu bahasanya. Artinya rejeki tadi kada bertempat. Apabila aja Allah hendak memberi rejeki dimanapun tempatnya ada habis. Karena ingin memberi. Jadi tempat pun kada kawadi dipingkuti juga itu jalannya aja habis. Nah itu di diri kitanya kayak itu. Masalah kehidupan tadi teteh. Ini ulun ringkas saja lah. Nah, nampuinnya aja. Tinggal piannya, nang artinya nang menjalankannya. Kayak nata bukaan aja, insya Allah. Nah. Melihat karena dilihatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mendengar karena didengarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala juga. Amun orang kada mendengar bedahulu itu sudah kada didengarkan, artinya alatnya sudah rusak. Nah, melihat kada akan melihat dinya kawah karena alatnya rusak. Nah, tapi biar alatnya rusak bisanya melihat karena dilihatkan oleh Allah. Bukan mata nang bisa melihat semata. Nah, karena Allah nang melihatkan dan nang mendengarkan. Nah, buktinya mata kita bisa kada melihat.
Asa kadet talihat dia tadi. Ujar orang aku tulak aja ke pengantin ikam mereka kesibukan di gekam kadingat ka aku manggawil. Dasar kadet talihat aku tuh ja kadet taitihan pada melihat teja. Mun inya kada hendak melihat takan kada melihat. Walaupun kita bebuncalak berhadapan. Encak kalau orang pengantin entah. Semalam kamu turunlah ya, datanglah. Aku saruan, datang benar diorang. Kada merasa kah kam jan bila jan mak nang bepaluk becium lawan di kam. Kada ingat kah? Ileh jahan asa kada talihat jan menyasak bang. Artinya nih kebanyakan amplop. Di karamian bang ya. Lawan aku aja sempat kada ingat kada pinandu. Berhadapan kada melihat. Iya. Iya. Namunnya kada hendak melihat takar. Mendengar jauh mendengar aja orang tuh. Lakas benar apalagi gusit. Lakas didengar. Bayi di pandiri. Ya. Ini nih. Adanya napa kada didengarkan. Padahal bepandir si nyaringnya napa tadi ya. Badinya napa kada didengarkan oleh Allah Ta'ala. Bukannya alat pendengarnya rusak kada. Tapi kada didengarkan oleh Allah. Itu tah. Ulun baubat sudah guru aja. Minta banyu ke dokter. Jadi napa pendengaran ulun ini alhamdulillah aja bagus sudah ujar dokter. Oh iya kaji guru tadi. Di dokter siapa ini? Ya nih. Hanyar bepada wades ditakoni dia pulang. Ini nangali. Nya kada didengarakan teh. Berkata-kata karena diberi kuasa untuk berkata-kata oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pian tuh mengiau lawan orang sinya ringan tapi kada disampaikan suara pian oleh Allah kepada orang lain dari kada kawa. Karena mendengar orang tadi biar behmat piannya menyampaikan tapi kada disampaikan oleh Allah Ta'ala kata-kata pian tadi kepada nang lainnya kada sampai walaupun orang tadi behigaan tetap kada mendengar. Jak uhiau behimat jah kada hiran-hiran yaitu tarus saja sampai ku tapaki tangan jane ngalih banget jah yaitu kada hiran-hiran jane kada dasar kada ada mendengar kada melihat yakunya begamat saja berjalan jah pamana kapikiran dia tak nya kada hendak disampaikannya kikiawan kita kada undangar. Artinya dari anggota 7 tadi daripada sifat nang 7 macam tadi nang dari Allah Ta'ala itu dipinjami oleh Allah. Amun kada dipakayakannya, kada dihubungkannya dengannya, kada mungkin kita tadi napa bisa tadi teh. Kawa melihat, kawa mendengar, kawa bepandir, kawa bergerak, kawa hidup dan lain sebagainya itu karena Allah nang menolonginya. Kayak itu jumlahnya. Nang di diri kita aja dulu itu di situ. Nang ketiga mafhum artinya bahwa mengerti seseorang bahwa sifat-sifat yang ada pada hamba ini adalah kepunyaan Allah Subhanahu wa Ta'ala atau anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya atau dipinjami oleh Allah. Itu.
Jadi tahu sudah kita bahwasanya seluruh anggota tubuh kita ini tadi kada lapas dari Allah. Bila lapas dari Allah, iya nang tadi kada mendengar, kada melihat, kada tahu, nan kada kawas sampai bapandir, nan kada kuasa, kada ada kehendaknya, nan behimat kehendak sudah tapi kada mau kabul, nya kenapa kada terhubung lawan nang ampun kehendak yaitu Allah kita tah. Nah, kenapa? Karena kita lupa lawan Allah Ta'ala. Nang keempat, bersyukur kepada Allah atas karunia yang diberikannya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Artinya apapun yang ada pada diri kamu adalah nikmat pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Mbah, diberinya kalau ngarannya saikungan tadi titik diberinya. Belum lagi nang di luarnya. Kan jadi kada balapasan kita nikmat dari Allah taala. Nah, lapaslah nang lapas itu kitanya nang kada ingat lawan Allah nang memberinya. Nah itu kitanya nang lapas tadi kita nang kada ingat lawan Allah nang memberi nama minjaminya itu tah. Nah itu nama ulah nang kita lapas tadi teh. Padahal napa kitanya nih hari-hari kitanya diberi makannya hari-hari, diminuminya hari-hari, diberinya rezeki hari-hari pulang, disanangakannya hari-hari kitanya, disihatakannya hari-hari kitanya. Kurang napa lagi Allah Ta'ala lawan kita sayangnya. Berpikirakan kurang napa lagi Allah Ta'ala sayang bener lawan kita ini. Kitanya makam kulir bener beribadah bahadap lawan inya. Bila kada dipaksa, bahadap aja kulir bener, berdoa aja yaitu kulit. Nanggasan kitanya seorang. Jadi kadada Allah Ta'ala tuh maanuakan gasan dirinya tuh kadada. Nang ianya napa gasan makhluknya supaya semua nyaman itu dah. Kalau Allah itu tadi ada gasan dirinya tadi dari gawian si makhluk tadi, berartinya Allah bahajat lawan makhluk. Iyalah. Amun Allah bahajat lawan makhluk kurang lebih kayak kita juga. Sama ngaratnya. Berartinya bila kita kadada makhluk tadi kada bisa jadi Tuhan ininya. Nah, Allah kada memerlukan makhluk tadi dan kada bahajat kepada makhluk tadi. Karena ada makhluk tadi, karena adanya Rasulullah nang baperlu hajat tadi itu aja dengan makhluk tadi itu tak. Nah itu aja karena ada Rasulullah lalu diciptakan itu aja Rasulullah nambah aja. Nah kalau Allahnya kada begaduh, kada ada istilah. Nah amunnya Allah bahajat lawan makhluk, tentulah ada Allah, ada makhluk laluan. Nah, jadi napa Allah diciptakan oleh makhluk, makhluk diciptakan oleh Allah Ta'ala. Daur ngarannya, daur laluan. Napa? Taputar. Itu sama ayam lawan hintalo. Ujar hintalo, ikam datang no aku, ya mai.
Nah, ujar ayam, ikam datang no aku. Nah, lalu daure, karena ada ikam jayam nek, ada aku. Karena ada ikam jahin talo, ada aku juga. Nah ini saling menghajatkan. Amun saling menghajatkan, daur ngarannya. Camoh berartinya. Nah, kayak apa maturnya kada kawa. Nah, Allah kada seperti itu. Bi khilafi dzalik. Allah menyalahi pada itu tadi teh. Nah, Allah tetap Allah, makhluk tetap makhluk. Kada mau makhluk tadi. Artinya jadi Allah, Allah jadi makhluk, kada mau. Nah, nyatakan itu tadi tete. Nah, jadi sebelum ada makhluk sudah ada Allah Ta'ala tadi teh. Nah, karena adanya Allah lalu terciptanya daripada nurnya Rasulullah, maka dari itu Allah ciptakan langit dan bumi dan alam semesta seisinya tadi teh. Karena apa? Karena Rasulullah bahagia itu aja. Nah, jadi jumlahnya Allah kada mahajati lawan gawian makhluk, itu bahasanya. Allah kada mahajati lawan gawian makhluk, biar pian 1000 rakaat betasbih kah bahasanya. Nah, sembahyang 1000 rakaat betasbih pulang baca Quran pamanya sehari khatam supaya Allah Ta'ala himung ya. Inya ku puji. Itu kitanya banggapan. Nah, kenapa? Karena biar kita beribadat berhimmat kada menambah kemuliaan bagi Allah dan keagungan bagi Allah dan kehebatan bagi Allah dan kebesarannya bagi Allah, kada menambah. Biar seduniaan ini taat bertahan, kada menambah keagungan dan kebesarannya Allah. Kenapa? Karena kebesaran Allah dan kemuliaan Allah itu sudah sempurna. Nah, kalau inya mau kurang, berartinya Allah Ta'ala kurang lebih kayak kita juga. Mau bisa kekurangan. Itu tak. Nah, jadi kada ada bahajat lawan makhluk. Nang ada bahajat itu tadi makhluk lawan Allah. Nah itu tak. Nah, jadi napa? Hari-hari kita dimakani, diminumi, dibajui. Nah, barinya pulang kendaraan pulang. Nah, barinya pulang nikmat supaya senang pulang. Sedikit benar nang diujinya waran apa sakit gigi umapunnya Allah Ta'ala. Wah ini nang ale nikmatnya bahambur. Sakit gigi aja. Nah, abut sudah. Nah, ayo. Jangankan kada sakit, jangankan sakit gigi, datang anak. Nah, duit belanja, napa gesan nukar iwak. Kita tak sebelah rumah gara-gara napa marutit bepandir. Nah, nang dipandirakan napa nang kada parlu dua bahasanya nih. Nah, kada melihat anak bulik sekolah, melihat ada duit dari 30.000 bawanya berjalan bemiti ma bepalanya kada jadi nukar iwakam ini. Mana ini duit ini? Wah pusang bener. Kan sedikit aja Allah Ta'ala mau uji. Pusangnya luar biasa. Sakit hatinya. Napa? Luar biasa tadi. Nah, sampai kepala. Mbah pusing. Nah.
sampai ke hati gelisah. Nah, sampai ke muntung bucap macam-macam, siapa jua kah nam ambil bahasanya tah. Keluaran penyakitnya, pusangnya, padahal apa? Jar muntung aku sing nyamanan sudah, jar kepala aku tahu udah kada berpikir lagi. Talihatin apa? Mata aja talihati duit kada ada lagi. Pusang. Nan padahal apa? Nang dicabut nikmatnya di mata aja. Di mata aja pusang nang lainnya gelisah. Padahal apa? Minum kawah, makan kawah, bejajan kawah, sabuting aja nih itu tadi habis sumber. Iya. Maka sifat manusia ini pulang, unjuki lagi, unjuki pulang, belum banyak, banyaki pulang, kurang banyak. Itu sifat manusia. Tambahi lagi, kurang lagi. Nah itu itu sifat kita banyak kayak itu tadi. Yaitu Allah Ta'ala ditambahinya oleh Allah. Masih hendak aja lagi tambahinya pulang oleh Allah. Kurang lagi ya Allah, tambahi pulang oleh Allah. Dada aja, udah ulun tatap aja sakit nangka ini coba japian. Mulai lagi halus berapa dapat rezeki sampai ke genah begana kada. Di begana, nah ditambahinya kalah. Nah dahulu kada ada bisi rumah, wah ini bisi rumah bertambah kada. Nah tapi syukurnya kita lawan Allah Ta'ala kada ingat nih tupang merasa, jadi kada merasa napa, kada merasa napa nyaman kitanya karena merasa kurang kitanya itu. Nah karena merasa kurang kitanya tadi teh. Padahal apa sayang bener Allah Ta'ala. Padahal apa merasa kurang tadi ujar Allah Ta'ala, kalau ikam kurang jua pinta lawan aku. Pinta bujur-bujur lawan aku. Udah aja urun pinta ya Allah apabila kada melihat kapian ulun berdua. Ya Allah Ta'ala berdoanya apabila nah ulun angkat tangan ikam berhadapnya ke mana mintanya. Nah ulun bepadai nupian tapi ulunnya kabun pengingat. Nah ya Allah Ta'ala ikam berhadap ke kabun mintanya kada wadah aku. Mbah latan berdua ingat di kabun no Allahnya kada nyalah. Nah jangankan itu Allahu Akbar bah sudah macam-macam timbul pasar lah. Nah kena apa putikan di kabun lah. Nah kena urusan lah membibinian tapasan lah. Nah kawan menghadangi lah sinetronnya kah. Nah mengkaden apa nah iti HP-nya kah. Nah itu nanti ingat pada apa nah berhadapan Pak. Nah ini narancak kode kita nih lalu kayak apa nak kabul pabila Allah Ta'ala ikam berdoa pabila nak minta ulun mintanya nu siapa. Ayo kita kita ngakui lah mintanya lawan siapa, lawan Allah kada nggak ada. Bisa tak minta lawan gawian, bisa minta lawan nang panang dilihat dari teh. Nah berdoa berhadap lawan Allah pada zahirnya, tapi hati kita lain bukannya. Nah itu nang dihadapi kita.
Nah, jadi kada lalu memadahkan Allah Ta'ala, bah dustai Allah Ta'ala aja, maka ud'uni astajib lakum, bila berdoa dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Nah, tapi dia aku tuh berdoa kada dikabulkannya jua. Nih, mana buktinya? Nah, nang ayat Quran tadi, ud'uni astajib lakum. Mana buktinya tadi? Nih, iya nanya Allah Ta'ala. Di mana kamu berdoanya? Apabila berhadap ke mana mintanya? Nah itu kau lagi kita jawab. Kau lagi kita jawab kada kawa kayak tata. Nah, kita banding ujar pembakar ambil beras di kelurahan lawan gula 1 kilo minyak jua cepat badapnya asing-asingnya aku belum noh bakajal hakun behiman datang Allah Ta'ala hayya ala sholah nyuruh akan sembahyang ayo safa kasih sembahyang nih daerah-daerah disuruh dikiau berhadap lakasi. Nah, supaya napa salamat kitanya. Hayya 'alal falah. Ayo lakasi mun hendak beruntung. Napa? Dapat keberuntungan artinya dunia akhirat napa keperluan nikam. Gitu toh. Bepadah. Nih. Kada kaina aja. Coba aja bandingnya. Jelaskah? Jelaslah. Nah, jadi nang salah siapa? Kita kah? Kadakah? Kita nang salah tadi teh. Nah, nang maulah kada nyaman hidup kita jua. Nah, nang hendak sakit hidup kita jua. Nah, jadi nang hendak nyaman hidup kita jua pilih kitanya seorang kayak kata. Nah, orang yang arif yakin serta jazam pada pandangan batin mereka semuanya adalah milik dan kepunyaan Allah. Artinya kembali semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Artinya sesungguhnya kita milik Allah dan semuanya kita akan kembali kepadanya. Nah, yakni bahwa kudrat iradat ilmu dan sama basar kalam dari hamba akan menghilang dan roh hamba keluar dari jasmani pulang kembali ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sedangkan jasmani hamba dikuburkan dan dikembalikan ke asalnya. Nah, kenapa? Karena jasmani dari tanah dan rohani itu dari anwar nur tadi. Dan sifat-sifat tadi yang ada dari diri kita itu kembali kepada Allahnya. Nang ampun sifat tadi teh. Dan jadi bulik untuk itu bertaan. Kawala lagi kitanya. Kada kawal. Berdoa dan memohon kepada Allah semoga kembali roh diterima di hadrat Allah dengan rahmat dan redanya, dan semoga pula jasmani di alam kubur dipeliharakan Allah daripada siksa kubur. Nah, jadi gawi keduanya artinya apa? Lahiriah batiniah tadi teh. Kawa beribadah alhamdulillah. Kenapa? Karena Allah nang maulah kawa kita beribadah. Nah, kita melaksanakan ibadah itu syaratnya nang gasan jasad kitanya. Nah,
kita beribadahnya berhadap lawan Allah, dan kau beribadahnya itu dari Allah, itu untuk batiniahnya, rohaniahnya. Jadi keduanya sekali gawi jalan. Jelas? Nah, ibarat orang sembahyang mulai takbir Allahu Akbar, napa? Allah Maha Besar. Hati berhadap lawan Allah. Jasad gawiannya yaitu melaksanakan dengan sunnah Rasulullah. Kayak apa tata cara sembahyangnya. Itu keduanya jalan. Nah, keempat, ma'rifatul zat artinya mengenal zat atau mengenal diri Tuhan yang ada. Habis dah tadi sudah ma'rifatul sifat tadi teh. Nah, jadi kayak itu teh melihatkannya tadi. Nah, jadi ingat tadi teh jangan lepas. Nah, jadi tubuh kita ini mengandung daripada sirnya Allah. Al-insanu sirri wa ana sirru. Insan itu rahasiaku ya Allah. Nah, wa ana sirru, dan aku rahasianya. Artinya hakikatnya itu dari aku ya Allah. Nah, itu tak supaya napa imtisal terhubung antara kita lawan Allah. Kayak apa terhubungnya tadi? Dalam anggota tujuh kita tadi kita laksanakan. Jangan lapas lawan Allah. Palihatan, pandangaran, pikiran, kalam, nan kehidupan, kehendak, gerak diamnya. Artinya napa nang diperintah oleh Allah dan apa nang dilarang oleh Allah, dan sertakan daripada gawian kitanya sehari-hari. Artinya napa nang kita gawi jangan lapas lawan Allah, minta tolong, minta paliharakan lawan Allah. Artinya syukuri dari teteh. Nah, iya nanti ulun semalam pian kada paham juga. Andak makan napa bacaan makan, tuntung makan napa bacaan tuntung makan. Nah, hendak bebaju napa bacaan bebaju, turun pada rumah napa bacaan turun pada rumah. Nah, naik ke rumah napa bacaan waktu naik ke rumah, memacul baju napa bacaan memacul baju. Nah, jadi salah doa itu ada. Nah, Mbah jamun maingat jangan alih bacaannya cari ya. Kada lepah lagi maingat. Paling maha paling. Nah, nah mudah-mudahan untuk kawan ma'amaliakan. Nah, jadi napa hidup kita berberkah insyaallah. Nah, insyaallah sambungannya